«Мы — наследники Великой Победы». Марафон подулын чукӧртчӧма нин 360 сюрс шайт. Акцияыс пансис мартын. Сы йылысь юӧртіс республикаса юралысь. Чукӧртӧм сьӧмыс мунас войнаса ветеранъяслы отсӧг вылӧ. Вӧчасны ремонт, ньӧбасны пес, мичмӧдасны шойнаяс. По прошлому году мы собрали... Колян во ми чукӧртім 1 150 000 шайт. Заявкаяс серти сьӧмсӧ юклім сиктса районъясын. А мыйла налы? Каръясын и сідзжӧ чукӧрмӧ унджык сьӧм, озыра олӧны, а сиктъяс гӧльӧсь. А мый чукӧртім, отсалім 203 мортлы. Тайӧ и войнаса ветеранъяс, и прӧста пенсионеръяс. Быд районлы 60, 100 сюрс шайт вичмис. Ӧткодя юклім. Республикаын олӧ 32 ветеран, 1400 тылса труженик, 24 сюрс войнаса челядь. Отсавны налы вермас быдӧн, колӧ сӧмын юкны сьӧм. Ті аддзанныд экран вылысь, кытчӧ ыстыны деньга. Воысь во ветеран лыд чинӧ. Миян мог отсавны налы кыдз позьӧ ёнджыка.